Alright, long before we start di paper, gyal fi now and gyal fi later. Amount a gyal inna di data, dog, mi need a calculator, gyal. Inna no doubt, mi get di things, seh some greater type a, di type a man fi get di something from mi neighbor. Even though mi have a bag a gyal yard, bad behavior, ask guys. Gyal a give mi dem life like I'm di savior and nuh dead. She just hope mi nuh left. A dat she afraid a man a step. Look a mine a get cut. Hey, watch your razor. Wah gwaan, people, unu must miss mi face. Jesus, God, mercy. Yes, yes, mi deh yah once again. People, unu nuh watch it best because it's a video shoot fi do inna di night here, yuh see mi? One piece a something forward, yuh see mi? It's a video shoot. And people, mi seh, mi just, yo, from day mi deh yah, mi a seh, yo, yuh know some more prank di dogs dem, more prank dem likkle youth dem. And mi deh yah, mi a seh, yo, di likkle youth dem cyaan deh round di prank god. Dem cyaan deh round di show maker god and nuh get prank. Cyaan deh round mi and nuh get prank. So yuh know wah? Yuh see three youth dem a forward a studio. Mi line up a banger. Mi line up, yo. Mi sort out something. Mi a go hide di camera because, as mi seh, we have a video shoot inna di night here. Yuh done know a lot done right now, and we have a video shoot, and mi know seh it nah go normal. Yuh see mi? Unu must a seh, "Oh, Baba Joe look so change up and look different." Yes, people, unu know seh we have a lot a business a deal. Yuh see mi? A seh, and di channel nuh monetize and thing. Unu just haffi keep watch di videos dem. Don't skip nothing. And watch out di video to di end. Watch more than 5 minutes. And help we get back we monetization. Yuh see mi? A seh, because yuh know seh, yo, we have a lot of pranks in store, man. We have a lot of pranks. And this a, unu see it inna di title what this prank is all about. And mi a tell yuh this. Yo, if yuh nuh like di video, don't watch di video. Mi done talk. Get inna di prank. Baddest prank. Yuh hear mi a seh? Ready. See deh right now, people. Mi a tell yuh, Star Ice Cream crack up, yo. Watch di people. Yo, mi a tell yuh, yo. Mi didn't even, people, mi didn't even know what fi seh. A joke, mi mek. Alright, so let's get inna di prank right here. Yuh see mi a seh subscribe. Share up this. Yuh see mi? Mi a know weh di bwoy know seh when dem hear seh lightning and di screen mash up and one bag a thing, yuh see mi? Fire lighter, gash di thing a gash. Yeah? And gash di thing a gash. Ready. Who is DJ Joe girlfriend? DJ Baba Joe girlfriend. DJ Baba Joe and Kirk Matic. DJ Baba Joe and Amos Scent. DJ Baba Joe and Bob City. DJ or Joe song? Okay. Boomer deal, yuh can get my boomer and them go. Hurry up. I can't. When yuh was on a road now, that clock. Hurry up. Dog, I tell dog, oh, man. Make sure the video already gone. Look at, look at him, dog. Come back, dog, soon fuck up your phone. Alright. Look at him. That guy is stretch it pussy clot. Bumboclaat. DJ Joe song. I like that pussy clot when I left yuh go up, eh? When mi left di window open. Oh, yuh mean? 'Cause mi and brother seh, oh, remember when yuh go a while ago? I seh, oh, DJ left di window open to pussy clot. Let me see. Yuh man so blank to pussy clot. But when we come down, brother, I'm vexed. Mi seh, oh, mi a go buy a song, yuh know. Man, go buy ice cream feed again. Pussy clot, boy. Boy, come like I song no send to yuh, you know that. Salt yuh fuck. Bloodclaat. Boy, no buy song, yuh know. What mi a seh, dog? Pussy clot, boy. What I go make up my money and buy and come here? How much is that? Yeah, buy one. One, man, talk about 1,000 and something. But yeah, almost 20 grand take if yuh fix it still, yuh see it? Yeah, yeah. Bloodclaat, 'cause they get strike. That's enough. Licky, licky, you know. So, what yuh want fi seh? Like, come through in that phone, licky? Lightning Africa, like, yeah, di left fi plug in. Man, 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 text too. Di phone a dead still, no? Short text again. Alright, now, head fuck up, dog. Where charger? Where charger? Yes, but my phone charger. See. A yuh phone charger? Oh, mi see. Let me, yuh doctor, no 50 cent. Right now, dawg, mi a tell yuh, dawg, mi feel fuck up, dawg. True thing, dawg. I just go and turn on. Yuh must a drink off another bottle. Remember mi a left, mi nuh lock it down. Yuh must a drink off another bottle. See, so mi left, mi lock it down. Yuh must drink off another bottle. Mi turn on, no, mi nuh. Yeah, mi put it fi sleep. Rasclaat, a joke thing this a yah. Why? Feel yuh foot. Every time. I want this one. Feel it, dawg, feel it. Every time, yuh know the worst thing? Every time mi fi go change that screen, yuh laptop haffi wipe. Yuh haffi wipe? Haffi wipe. Like what, everything we lose inna that? Fuck on you. Mi computer mash up. And mi have a much heavy aim come release mi bad too, yuh know. Yeah, boy, that's the thing, that's the thing. Hold on, dawg, yuh see? All a faith. All a straight. Mi so mash up. But mi still have video, video send, no? Mi still have, oh, we a shot this, if the song not with the partner. Who sing? Mi send it. Yuh must send one. Ah, man, Daniel, mi send song. So that's what I'm big guys. A joke thing, yuh know, dawg. Can't believe that. Salt this one. See it, eh? Salt yuh fuck. And I put it on the next one this afternoon. Yeah, but I can't remember a cake with bubble up. Yuh can give some of the juice, dawg? Give mi the cup, then wine, mi drink it. Mine drink. Sickle, drink it cup, bro. Give mi it, bro. Rum in there. So a two power dem, bumboclaat. Two power dem done, dawg. Two power dem done, and one drink mi get fi raw. So mi first drink up, I think. A two drink yuh must drink. Oh. One I drink before mi start. Other one, give one. Serious, I pour, yeah, bro. So, I wish I back mi see yuh now, so. Serious. I want back all one di pull. I want back. Oh, see, when one back done, yuh nuh pull the other back, man. I saw liquor work inna that. Right now, right now, I don't know what happened, dawg. Vibes just broke. Like mi a seh. Bumboclaat. Mi have drink some rum and chill. Mi know what can catch up with mi vibes. Come, come see, come, come, mash up the pussy. Oh, that I'm so that. I didn't mean that. Oh, yuh come through. And yuh mi ask now, yuh seh like come through that cold kill. Yuh know, so like dem nuh literally come through iron, can come anyway, come lick him. Like dem nuh, and him have iron. That man love video himself, man. Yuh a gyal, dawg. And a gyal. That's a gyal love do and take and snap, yuh know. And a gyal don't love video. Yuh never see one gyal use one normal camera and do nothing. Love Snapchat and a. I mean, Snapchat. I mean, I nuh fi losing either. Makes sense. Go shot two, shot one, put in good juice and cut the look vibe. Thing get tough, man. Bloodclaat, my head. Right now, mi nuh give a fuck. Actually, I see it coming like it a gas down. Dem must get a line in there. Man, I finish. Man, the bump on the way in and look out for them. Man, yeah, yeah, right now, mi nuh give a fuck. Man, I'm gonna ready fi buy back something now. Tomorrow. Right now, mi nuh give a fuck. Shy, yuh seh, Baba Joe, how yuh mash, end up mash up this screen and so quick? I mean, already I put in a new screen on your laptop. Not even, I mean, pay fi put in screen. Not even 8 months yet. Sad. See, not even nothing now come up, yuh see? A gyal give it away. Correct, so we have a gas, yuh see? Yo, dawg. Correct, so, yeah, gas, dawg. Yo, dawg. Right now, nobody give a fuck. So, you want post. Come down. Okay. Bro. Let me touch it, a gas, you know? I see it. Let me touch it, a gas. Ziggy it way. Dawg, gonna get bumboclaat prank. Oh. Oh, rasclaat. We get prank. get prank. Get prank up. Cause yuh must a laugh. Look, yuh must a gwaan. Look, yuh must a know dat gwaan. Yuh must a know dat gwaan. Oh! One, one. Pussyclaat! Rascal! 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 Hey, Akeem know a gwaan. No, a yuh seh know a gwaan. Boy, brother, brother, yuh know seh as a God know, mi couldn't know seh a prank dem man dem a gwaan. And mi see CJ a talk seh, and try and mi seh bloodclaat. Rascal! Yo! Man, I'm prank. Oh, what yuh doing it? Man, dem get prank, yo. Yeah. Brother, come here, brother, come here. Walk your man, walk your man. Rascal! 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 Man, dem prank. Can't believe that. I'm deh a seh, watch out now, some picture mi a go tek come vibe, broke yuh fuck. Jah Jah youth. Down here. Yuh bad, yuh bad, mi nah tell yuh, yuh bad. Yuh bad down here. Why it work pon unu, yuh know, dawg? Because unu never run mi a prank yet, dawg. That's why it work pon unu, yuh know. A true, boy. Oh, it nuh work pon Amos and Akeem. People, unu know di ting, go subscribe, share, yuh see mi? Yuh know it, Sheps. Pussyclaat, Lord. Pranking up.